Tuna na oh. Diba? Tuna. Bro, birahin mo yung sayo. Tuna nga oh. Tuna. You know? Dalawa ba? Tuna. Tuna nga oh. Kaya. Kaya! Uy! Kaya mo yan! Hay! Pisan! Diba? Meron ka, pre? Yan guys! Okay. Ayan! Pisan! Pisan! Diba? Good location! Good location sa deck! Aywa! Uy, malaki yan. Nasa taas! Ayos oh. Lupin. Lupin bro, pre. Nasa taas! Oh! Silver nito.